halltsoon. Sa ei rikku reegleid, aga sa ei mängi ka nagu päris ausalt. Sa tahad küll mängida ausalt, aga sa võibolla ei suuda seda, sest sa tahad seda nii, see võidu tahe on palju kui nii suur, et nad võibolla mingis hetkel nad ei suudagi kogu aeg seda ausama ja kui nii-öelda reeglit nagu jälgida või pidada. Sportlane peab usaldama ajakirjaniku, muidu koostöö ei toimi midagi. Kindlasti ka neid, kes ongi, et tahavad võita vahendid valimata ja kasutavad ja üritavad vähegi, mis võimalikul viisil sobi teha, et saada seda parimat resultaati. Tervist! Järjekordne Eesti Olympia Akadeemia saade avatud silmadega spordist ning tänane alateema ausamängu reeglid. Saates mina, Dmitri Poljuli. Täna meiega saates Jan Martinson, Eesti Postimehe spordiajakirjanik. Tere! Tartu korvpallimeeskonna rock, kapten ning talisman juba 16 aastat, Marek Torvani. Tere! Ausamängu reeglid. Mida teile ütleb? Mis see ausmäng teie arvates on tänapäeva ühiskonnas? Mis see võiks olla? Ma mõtlesin selle teema peale ja hakkasin mõtlema, et mis asi üldse on ausmäng ja kas ongi üldse vaja niisugust termini tuua ja miks on üldse toodud niisugune termin nagu ausmäng. Peaks olema spordis ja ka elus valemäng ja mäng, sest mäng peaks ise enesest olema ausmäng. Aga paraku on vist kogu see spordi ajaloos saadik olnud niimoodi, et see mäng on alati pisut ebaaus ja selleks, et kuidagi teadvustada, tunnustada seda, kui keegi mängib tõesti ausalt, siis selleks ongi toodud välja see termin ausmäng. Aga paraku vist võin niimoodi öelda, et mida aeg edasi, seda vähem seda ausat mängu on nii elus kui ka spordis, aga paraku elu ja sport on sellised. Aga ausmäng ja tõeliselt ausmäng, mis teid vahet on? Ausmäng on siis reeglitest kinni peamine ja tõesti ausmäng on midagi rohkemat või? Jah, tähendab, mäng on reeglitest kinni pidamine, ausmäng on võibolla vastase austamine ja isegi mitte halli tsooni sattumine. Et on olemas ka hall tsoon. Sa ei rikku reegleid, aga sa ei mängi ka nagu päris ausalt. Ja kui sa sinna halli tsooni ka ei sattu, siis on tõesti aus mäng. See on see, kui sa ise tunnistad, et pall läks auti, mitte ei oota, et kohtunik seda ütleks. Marek? Jah, ma olen Jaani ja päris siin nõus, et mis on mõttes samamoodi, et kuidas need ausalt mängu üldse, et seda ei saagi ühiselt nagu ühtselt eraldada spordialast ja aladest. Aga muidugi väga palju on selle ausalt mängul ka, mis ütles, et praegu selle Audi puhul või niimoodi on nagu emotsioonil ikkagi ka selles suhtes on võimu, et sa tahad küll mängida ausalt, aga sa võibolla ei suuda seda, sest sa tahad seda nii, see võidu tahe on palju kui nii suur, et nad võibolla mingis hetkel nad ei suudagi kogu aeg seda ausama ja kui nii-öelda reeglit nagu jälgida või pidada. Aga noh, ma tea, ausmäng on viimasel vist ikkagi toodud rohkem just selle põhjal, ma ei tea, kas dopingu teemal või niimoodi, et mina näen nagu ausmängu puhul seda, et väga suur osa on muidugi mitte pallimängud või võistkonna aladil on just see dopingu teemal nagu ausmängu ja sümbolisõna. Nii et ausmäng on tegelikult selline ühest küljest reeglitest kinni peane, teisest küljest kohtuniku abistamine. No, ütleme, mitte halli tsooni sattumine. Ma olen ise väga palju golfi mänginud näiteks. Ma olen Eesti meister ka olnud golfis. Ja golfis ei saagi olla näiteks niisugust terminit nagu aus mäng. Sellepärast, et golfis ei ole seal kohtuniku. Kohtunik on kõrval küll, aga tema jälgib kõrvalt. Sina pead ise kõik otsused vastu võtta. Kui sa eksid, siis sa määrad ise endale karistuse. Kui sa seda ei tee, siis sind diskvalifitseeritakse. See ei ole mingit küsimust. Ja sellepärast kõik golfi mängijad algusest peale nad järjekindlalt hoiavad kõikidest reeglitest kinni
ja ma olen ise näinud ka võitluses maailmameistrivõistluste pronksi pärast, kui üks mängija jäi palli taga ühel hetkel seisma, kutsus kohtuniku, ütles, see pall liikus ühe sentimeetri võrra tuulega, liigutas, mul oli asend sisse võetud. Nüüd tuleb mulle kaks lööki karistust juurde panna ja pani ise endale kaks lööki karistus, põhimõtteliselt sellega läks pronksmedal kaduma. Keegi teine ei näinud, et see pall liikus. See on mitte aus mäng, see on tavaline golfi mäng ja kui kõikidel aladel oleks asjad nõnda viisi, siis oleks asjad märksa paremad. Sportlane tarvitab dopingut ja siis kutsub kohtunikud valada, kui ma olen dopingut tarvitanud, palun võtke mind maa, aga golfis nii on. Ma arvan, et selle kohtuniku teemaga nii öelda, et kõik nagu võiks olla nii aus, see ei ole võimalik. See lihtsalt võimalik, sest siin ongi see emotsioon, tuleb nii palju mängu, et sa võibolla sa ei suuda kogu aeg, ma arvan, mingis staadios või mingil alad sa ei suuda olla kogu aeg nii objektiivne ja öelda, et jah, ma tegin. Või selline, et eks, saan öelda kas see korvpalli suhtes, et kus on vead või ausid, et sa ikka sa enda arust sa ei teinud, aga võibolla pärast sa selle videovaatulat tõesti oli, aga see hetk tunne või see ei pruugi alati olla see, ma ei tea, kui golfist, ma ei tea, millest kumagi mängid, et seal võib olla hoopis teistmoodi asi, et kohtunikega kusagil oli mingi teema, et kas saaks olla spordiala ilma kohtuniketa vist, et iga üks tunnistab enda neid vigu ja asju, et see asi. No ma toon kiirelt, kindlasti te saate korvpallis, aga teistel aladel saaks kindlasti ka selle aus mängu väga täpselt paika panna juhul, kui see oleks seda võrd, et petmine oleks seda võrd häbiväärne, nagu ta on näiteks golfis. Eestis on üks juhus olnud, kui mängija teadlikult võltsis oma tulemust, selleks, et saada turniiril esikoht. Tal anti aastane, isegi pooledest aastane keeld golfi väljakule siseneda. Ja see juhtus 15 aastat tagasi. Ja täna päevani näidatakse tema peale näpuga, see on see suli, see on see petis. Kõik uued mängijad, kes golfiväljakule tulevad, kõigele näidatakse, näe, see on see vend, kes petis. Ja ta peab sellega edasi elama, pärast seda juhtumit analoogseid situatsioone ei ole ette tulnud. Ja kui teistel aladel oleks see ka seda võrd häbiväärne, siis kaoksid igasugused nii-öelda petmised, igasugused näitlemised seal väljakul, aga paraku see nii ei ole, lihtsalt mängu reeglid on teised. Just igal mängul omad reeglid ja sellepärast see ei ole võimalik. Kuis me saaks ühte mängu muuta ausmaks, näiteks korvpalli, mis meetodite läbi? Ma ei tea, kas ausamaks, aga siin võibolla ainult kui mängijad või inimesed ise arenevad ja tekivad sellised traditsioonid, et nagu Johan siin mainiski, et on nagu häbiväärne see asi, et võibolla siis, kui mängus enesest, siis midagi ausamängu, kui nii öelda võtta selle nagu dopingu teemana, siis ma ei tea, kas korvpallis, aga see üldse levinud on, millest seda sportvõistkonna alal see nii tulemust või nii kasu väga ei anna kui individuaalala paljad. Palliliidu juht Eestis on öelnud, et mängi ei peagi olema aus. Muidu seda ei vaadatakse. Ei vaadata. Kas te olete nõus sellega? Mõneti küll sellepärast, et kõik need ütleme niimoodi, et halt soon on juba sinna mängu sisse programmeeritud ja tegelikult teine kord aplodeeritakse ka ütleme, võtame siit vanameistri Magnus Metstak, kes otsustavatel hetkedel kuskilt käest vastast kinni hoidis, et too nagu kaitsesse ei pääseks või tegi seal muud määruste vastest, just täpselt nii, et kohtunik ei näinud ja kõik aplodeerisid ja kõik tervitasid. Ja see on just täpselt nii kaua, kui see ei muutu vastikuks ja ta ei muutu ohtlikuks teistele mängijatele, et nad võibolla saavad igastada või mis. See on nüüd korvpalli puhul, jalgpalli puhul, ütleme nii, et see ei ole küll õige, kui käega lüüakse väravaid, mis otsustavad mängu saatuse
ja mõjutavad kõvasti seda tulemust. Seal ei ole muidugi mäng, aus mäng, ebaaus mäng kindlasti aksepteeritud ja kuidas seda saaks ära lõpetada, väga lihtne. Karistusi võiks anda pärast mängu, siis kui on videod üle vaadatud. Just tässin, mõtlesin sama asja, et Inglismaal kõik need, väga paljudes kõrgeligades jalgpallis, just teaks neid video ülevaatusi pärast kohtunike poolt. Ja sellepärast võibolla seal mängid julgegi nii nagu mitte aumehelikult käituda või jala kedagi togida või käega lõõtada, et kohe sellest tuleb trahv ja mängu keelud. Siin ütleme Eestis, ma ei tea, kuivõrd seda neid asju siin näiteks korvpallis vaadatakse, et kui selle kohtunike võimalt silma ei jää, siis pärast sellest asja läheb edasi. Siin nagu kohe ei nähtud kohtunike näe, siis mäng läheb nagu edasi oma soovi. Ütleme niimoodi, et korvpallis ei häiri, kui mängija mängib ebaausalt. Küll aga häirib, kui kohtunik mängib teinekord ebaausalt. Jah, sest kui mänge mängib ebaausalt, siis näiteks sellised vanad, kui Kuusma vanasti pettis või tegi neid oma nõksatusi seal viseta ajal, siis kõik need kommentaatorid, et väga hästi pettis mängijalt vea välja. See on ikkagi nagu selles võttes, kui nii-öelda ausa mängu reeglid, mis me siin praegu arutame, miks seal ei saa olla mäng aus, sest teatus aladel peabki kergelt petma või vastast üle kavaldama, et sa ei saagi alati olla niimoodi, et kõik on muste valge, et siin on joon ja siit üle ei lähe. Mingil alal seda peab tegema. Meil on selline traditsioon, et hästi, võtsid ründeväe välja või petsid vea välja. See on nagu mängu osa. Jah, mängu osa on see. Ja tegelikult on siin, kogu selle aus mängu juures on tegelikult üldse filosoofiline küsimus, et mis on see aus mäng? Et jällegi ma mõtlesin, et olukordeks, et Balti liigas vist, kuidas kohtunikud on Läti, Leedu, Eesti ülistavad. Just. Kui lätlane hakkab puhtalt oma meeskonna pool vilistama, mis siis teiste kohtunike puhul on aus mäng? Kas nende puhul on aus mäng see, kui nemad jäävad üdini ausaks, andes sellega eelisse Leedu või Läti võistkonnale, keda kohtunik aitab? Või on nende puhul hoopis aus mäng see, et nemad hakkavad teise meeskonnaga asuks vilistama, et võrdsustada see sellist? Kumb on see aus mäng kohtuniku poolt? See on päris hea. Aus mäng ei tohiks ju kohtuniku poolt määratud olema. No jah, aga siin ongi... Mängijatest lähtuma. Ei, aga ka kohtunikud võivad mängida ausalt ja võivad ka mängida ebaausalt. Just täpselt. Et siin on filosoofilisi küsimusi väga mitmeid. Väga raske on määratud neid ausamängu reegelt täpselt. Aga nad ongi, et kehtivad nagu erinevate alade ja inimeste puhul kuidagi natuke erinevad. Just. Ja siin võib tuua veel näite, kui Andrea Kassi võitis ühel turniiril, võitis vastase tänu sellele, et tolle kolmandas setis jalad kampi tõmbusid, vend väljakule kokku vajus ja ei suutnud edasi mängida. Ja üldsus ja ajakirjanikud olid natukene pettunud ja solvunud sellest. Ja nad pressikonverentsil küsisid Andrea Kassilt, et kas see on ikka päris aus ja kas see on päris õiglane võit, et sa võitsid tänu sellele, et vastane loobus keset mängu kampide tõttu. Aga asja ainult muigas selle peale ja ütles, teate, mul oleks kolm setti aega, et sellele vennale neid kampe tekitada. Et siin on jällegi, kas see on nüüd aus mäng, et ta mitte ei ürita võita võibolla punktidega seisuga seda mängu, või mängib hoopis nii, et väsitab oma vastast pool surnuks, kuni toolisid väljakul kokku vajud, et see on tema taktika. Kas see on aus mäng või ei ole aus? Väga hea küsimus, aga ma jätkan teise küsimusega. Kõrgem on mängutase, seda suurem on vastutus oma fännide, oma meeskonna eest. Marek, kuidas oled sina arenenud koos oma korvpallikarjääriga? Sina kui isiksus? Ma arvan, et kui sa räägin vastutusest praegu, siis mida kõige
No, siin muidugi on ka väga tähtis, mis sa, kuidas ennast korvpalli välja kõtame üleval pead, aga mis ka veel tähtsam, et kuidas sa ennast korvpalli välised pead, mis eeskuus näiteks lastele seal või tuttavad, pigem ongi lastele, sest me mängime ikka sellepärast, et tuleksid järjest rohkem noori peale ja lapsed siin Tartus vaataksid. Aga millest mina olen nüüd aru saanud või üritan vähemalt seda teha, et väljast pool ütleme korvpalli saali ikkagi siis nagu olla kes just eeskujuks, aga niimoodi, et inimesed näevad, et korvpall on, et see ei ole ka nagu erilis tavaline inimene, võib-olla lapsed tahavad, et selleks ka saada, ei ole nii pea nina üleva ringi ja teistsugune. Täiesti tavaline inimene. Ainult pikem kui teised. Hiina turneer olite kindlasti... No, seal oli tõepust teine. Seal on vist väga pikad nende suhtes. See oli 50. Ja nüüd on veel ühe kiire pausi ja vaatame, mida ütleb Eesti antidopingu agentuuri esimees Kristjan Port ausamängu reeglitest. Kuulame. Et aus mäng on see, kui kõik, kes mängus osalevad, teavad, et ongi aus mäng. Nad näevad teiste käike ja teavad neid petmise viise. Ehk osa petmiseid on mängu komponendid ja neid tulebki kasutada. Korvpallis tehakse petteid, pedagoogikas lastele tehakse valesid ülesandeid, kõik selleks, et me oleksime mitmekülgsed ja paneksime inimese võimed proovile. Aga pettused, mis ei pane inimese võimed proovile heas mõttes või talves mõttes, on need ei kuule ausa mängu juurde. Ausat mängu on suhteliselt vähe tänapäeval spordis. Seda on, me hoiame seda niimoodi väikses klaaskuuli sees ja hindame seda. Kas me hindame seda sellepärast, et ta on aus või sellepärast, et seda on nii vähe või kas seda üldse peaks olema siis? Et mis mõttes, et hindame sporti ausat mängu? Hindame ausat mängu sellepärast, et me oleme idealistid. Me endiselt tahame, et mängu oleks aus. Nii nagu ma täna rääksin ka, et enamus inimesi, kui nad on kuulnud näiteid, et mäng on ebaus, nad tahavad öelda, aga see, mida ma hetkel vaatan, see ikka vist minu arvates on aus. Et me tahame olla sellises idealistlikus pilves, sest vastajal juhu, noh, et kui me vaatame, mida see sport inimesele tähendab, et ta on ikkagi üks inimliku ideaali poole pürgimise näide ja mingisugune fenomen, kus keegi teine, see kui mina ei pinguta, keegi teine ausalt pingutab ja sellest me peame lugu. Ja kui meie ülejäänud ühiskond on läinud küüniliseks ebameeldivaks ja väga konkurentsi tihedaks, siis me tahaksime, et üks valdkond oleks vähemalt sõike idealistlik. Ja sellepärast me, kui see isegi ei ole puhas, siis me tahame hoida teda näiliselt puhtana. Sellest tegelikult tuli vastus minu järgmisele küsimusele, et miks on alati neid, kes petavad, aga äkki oskate öelda midagi välja võluda? Alati, kes petavad, et evolutsiooniliselt on petti ja saab vähema pingutusega rohkem kasu. See on evolutsiooniliselt otstarbekas käitumine. Juhul kui petmine oleks absoluutselt negatiivne nähtus, siis see oleks meie evolutsioonikäigus välja sõelutud, et meil see tunne oleks täitsa võimatu tunne, see oleks nagu väga suur valu tunne võibolla. Aga me teame, et petmine, teatud tasemel petmine tasub ära. Ja me teeme seda ise ka argipäevaselt, et on väga palju erinevad petmise vorme, me ei saa kõike ainult panna hea alva teljele. Et seetõttu on seda petmist alati. Kas tõe mitte rääkimine on petmine? See sõltub kontekstist, et kui vähihaigale üritada teha tema elu talutavaks ja mitte talle öelda, et sul on kehvad väljavaated, siis seda võib vaadata petmisena, aga selle petmise juures on ikka mingi suur eetiline või moraalne avarus ja õigustus. Et mitte kõik ei ole sugugi halb petmine. Nii et tegelikult pettus on normaalne, et me ei tohiks seda ära kaotada. Pettus on inimliku käitumise üks komponent ja selle haldamine on see, kas kui head inimesed me oleme.
et nii nagu alkoholi tarbimine on ka oleks võitu evolutsiooni käigus välja pookida, et me teame, et inimesi, kes tarbivad alkoholi, on väga toredad ühiskonna liikmed. Ja me teame, et sellega saab üle piiri minna. Olgu, aga kui ausast mängust rääkida ja tõmmatas paralleeli ajakirjaniku tööga, kui tihti on sinul näiteks, Jaan, kui tihti oled sa sunnitud minema üle piiri, kui tihti sa kasutad seda meetodit näiteks? Ebaausust. No, ta on nii ja naa, kas see on ebaausus või see on professionaalsus, kui mul on vaja näiteks mingit head sitaati või head pealkirja sportlaselt välja meelitada, siis ma olen valmis seda tegema ja mida noorem ja kogenematum sportlane, seda lihtsam sandi. Samas, ütleme niimoodi, et kui on pealkiri hea, lugu on hea, teema on hea, kuskilt suudad mingi konflikti välja võluda, siis jällegi seda lugu nagu loetakse rohkem. Ja need sponsorid, mis on sportlasel võib-olla siin särgi peal, need saavad rohkem avalikuks, et lõppkokkutesse kasu nii ühele kui teisele. Aga ajakirjaniku puhul on just esmatähtis see, et sportlane teda usaldaks ja see, et ajakirjanik kirjutab ausalt. Teine kord on nii, et ma olen tõesti konfliktiga noh, mitte just välja kiskunud, aga mingit konflikti menetlen, siis ma olen alati sportlastele ja nendele, kelle ma räägin, ma olen ausalt ära öelnud, mis on minu arvamused, mis on minu mõtted. Ja ma ütlen, et ma nüüd kirjutan praegu lugu, et mehed, te olete kehvad, te olete ääretult kehvad. Mul ei meeldi see, mul ei meeldi teine, mul ei meeldi kolmas. Ma ei hakka seda kuskil nurga taga tegema, ma ütlen otse selle välja. Ja nii paras see ongi, et sportlane peab usaldama ajakirjanikku, muidu koostöö ei toimi kuidagi. Nii et selline aus mäng, tähendab, vale mäng antud juhul on õigustatud? Noh, ütleme, ma ei nimetaks seda vale mänguks. Ma olen muide, tähendab, ma olen mõningatele sportlastele ka öelnud, kuidas noh, seda on pärast artikli. Kusjuures ma olen ka seda teinud, konkreetne näide oli, kui Martin Padar, meie kuulus judokas, läks raskekaal üle ja tahtis Bertelsonist paremaks saada ja ise olümpial minna. Ja ma elistin Bertelsonile, ütlesin, et mul ei teki kahtlustki, kumb olümpial sõidab. Ma olen kindel, et sina oled parem, aga me tahame tekitada konflikti selleks, et saada head lugu ja selleks, et natukene seda seisvat judovett nagu erksamaks muuta. Ära pahanda, aga ma hakkan Padarit võimendama ja sinn natukene maha tegema sellega, et näed, sa oled vana ja mine sa tea, mis siit edasi saab. Mille peale Bertelson on ainult naeris ja ütles, et anna aga minna, mina mängin kaasa. Ja ta mängiski kaasa, me saime väga häid lugusid sellest. Ja muidugi Bertelson sõitis olümpial. Väga hästi. Kuulates teid, minul tekis küll selline ausest mängust kaks natuke kahju, et selline küsimus, et kuidas saaks aus mäng ennast võistlusolukorras kaitsta, ütleme see inimene, kes mängib ausalt, mis ta sellest saab? Reaalselt mitte midagi, ta annab enda punkti, ta annab enda võidu, ta annab enda eelise ära, avatahtlikult. Võib-olla punkti praegu seda võidu annab ära. Vahel ikka. Kui näiteks suusavõistlustel oled lõpetanud üks ring varem, aga kohtunikud ütlevad, et oledki finishis, oledki võitnud. Ja siis poiss süüab, et sorry, ma olen üks ring veel sõita. Kas see on ees võimalik? Jaa. Ma arvan, et niisugune võit teana midagi, see teeb sulle lihtsalt kehva une ja ma kujutan ette, et kui on normaalne inimene, siis seda kripeldab nii väga, et ühel hetkel lihtsalt tuleb ja ütleb, et vabandega ma sain selle võidu nagu ebaausalt kätte. Jah, see on nagu nii naelegi, see tuleb ka mingil juhul seda kui dopingu, millele dopingu teema sisse, et mõned võidavad sellega, ma ei tunnista. Aga ja aastas, et ma ei teinud seda. Vaata, siin tekib niisugune... Mõned ikkagi saavad magada tegelikult vist. Ei, no jah, aga tema ju võistleb endasuguste vastu jällegi.
Vaata, siin on see konkreetselt, et kui sina ennast sead nagu tõesti nagu teistes aalaa, näiteks sinul on ainsana jalgratter on, räägiti ju, kes kävendis või kellegi, räägiti, et väike akku on seal ja siis mäkke tõuses, siis akku töötab. Ja kui sina oled ainukene, kes kogu sellest tundist niisuguse akuga on, no see, siis ei anna see võitu mitte midagi. Sina ei ole parem, sul on lihtsalt akku seal, aga ma kujutan ette, et need dopingutarvitajad, nemad on täiesti veendunud, et kõik teised panevad ka samamoodi pilli. Et järelikult me võistleme siis võrdses olukorras. Ja ta tekib võib-olla tõesti arvamus, et kui mina seda pilli ei pane, siis vastu pidi, et mina olen nagu teistel eelis. Ma arvan samas, siin ongi, et tulevad see erinevad isiksused välja, et on inimesi, kes on üsine ausad, teevad tööd, võistlevad ja ongi rahul, et nad tegid, võibolla saavad madalama koha, aga ma naus, mängin täiesti ausalt. Ja on siis inimesi, kes nagu saab, see praegu just need algraturid, et ta teab, et tema teeb, ma teen ka, oleme võrdsed. Ja on kindlasti ka neid, kes ongi, et tahavad võita vahendid valimata ja kasutavad ja üritavad vähegi, mis võimalikul viisil sobi teha, et saada seda parimat resultaati. Aga kui keegi sinu vastu ebausalt mängib, mis sinna teed? Räägime nendest erinevatest kordialadest. Kui minu kui korvpalluri vastu keegi mängib ebausalt rünnakul või kaitses, siis siin ongi see piiride mäng, et ma ei saa talle ka alla jääda, sellepärast, et selle puhul võib minu võistkond olla kaotaja. Ühed on sellised mängureeglid, teised on sellised dopingureeglid ja asjad. Siin ongi see... See on see high-end zone, sellepärast, et kui tema mängib sinu vastu räpaselt, siis sa vastad ju samaga. Kui kohtunik seda kõike lugab, siis nii mängitakse. Sest ammu on öeldud, et kuidas see oli, et head poisid ei võida iial. Nii see pärast on. Nii see on. Ja viimane küsimus. Minul valmistades ette neid küsimusi tekis selline idee, et kui me suudaksime promoda seda ausalt mängu mitte ainult Eestis, vaid rahvusvaheliselt taseme, kui me suudaks teha sellise kokkuleppe Eesti Olümpiakomitee vahel ja sportlaste vahel, et nüüd me oleme ausalt, nüüd me oleme sihilikult, aumehelikult, me näitame seda välja, me austame oma vastast rohkem kui nemad meid ja kõik meie võidud on kordades suuremad selle arvelt. Äkki see on uus Eesti Nokia, et meid hakatakse tunma just sellest küljest. Mis te arvate? No kindlasti nendel võitudel on kordades suurem väärtus, et ainult ma kardan, et need võite tuleb. See on punkt 1, punkt 2. Me oleme kõik sportlased on kokku leppinud ja algirjaga kinnitanud, et nad ei tarvita iial dopingut. Ja mis siis kasu on? Me võime kinnitada mida tahes, aga see ei tööta. See on kahjuks on nii. Kahjuks on nii, sest see ongi see, et mida sa alguses võibolla sportlane mõtleb, et kas ta tahab tööd teha ja mis tal on eesmärgid, aga selle hetkel, kui ta näeb võibolla, et ta ei suuda seda tavaliste vahenditega teha, et ta tahab enam, et ta ongi selle maailma ta vaade või see siis muutub selle. Aga selline kui Eesti Nokia, et aus mäng, seda ei, mina arvan, et see ei ole. Citeerime ümber, mitte aus mäng, vaid me ei mängi räpast mängu. Me ei mängi räpast mängu. Räpane mäng ja aus mäng on kaks edasi. Me ei mängi räpast mängu. Me ei tarvita dopingut, me ei kahjusta vastast füüsiliselt. Me mängime hallist soonist küll, aga hallist soonist musta tsooni üle ei lähe. Ja kui me seda juba suudame, siis see oleks juba kõva tõmmeda. Olgu. Aitäh, Marek. Aitäh, Jaan.
Mis me siis saatest järeldame? Arvatavasti, et nii kaua kui elab sport, nii kaua elab ka aus mängija. Kindlasti Marek Toronin on selle elus eeskuju ja Jan Martins on teoreetiline eeskuju. Täname teid ja kohtume jälle. This is it. Is this it?